tei boni nukhuni joto nukhuni borok bokno kharak di tipramo thani santras mukabila khaine ni bagai o khani tongkasang borok rogni thanio kafi shakti tongo khiaba borok haiseng koborni loge pagol loge sagol ngani bagisi khiaba borok seng aini babe kothor sasti nanai tei khorok safana phono moitonar jotono khorok safana santras khaigai gundami khaigai mafia khaigai mudi ni zamana go yok hini ke bata asari jadi khaka khang ke great mistake ngai abani bagai tongkasang no nayaro hamari no nayaro borok asol sikha manai borok ni hamari no naimi yaro borok no asol sikha rajak nai borok no hamjak na reng yaro borok no hamjak na phrang nai abani bagai ne bahai ka hamjak na nang boboti ke borok ni hamari nang jesel tipramo tha chairman ini dofano hamya sitra gunda mafia soitani phurungthang abono seng aini ni bisingtei bebag ni bisingtei aborok rono seng borok kahango tuboi phanyani bange tamo khanyani nang abono khlaijaknai aboni bagai ang jotono koboknai tei kaki sono koboknai kebo khata baidi seng jotono ni loge tongo aini ni pokhe tani khang khani rok kuno samung bunya hamya khaima kuroi ni rok nogo phai se borok hamya rok sitra rok hamya khaipego hamya ni sengsaro jaga kuroi odor mani sengsaro jaga kuroi সন্ত্রাস ni sengsaro jaga kuroi aboni bagai tipramo tharoni jaga kuroi ni bagai oro khlaigi bini nok lutpat khaisana bini bihik besano yakrnani bini bo nogo thangai tam hosinai gundagiri khainani obos rasani aboni mai khalok ni jotono aini babe joto ব্যবস্থা na jaknai aini babe joto ব্যবস্থা na jare hindi ni no hindi ni namasoni nogo